Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur le chemin des pécheurs, et qui ne s'assied pas sur le banc des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, et qui médite sa loi jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en son temps, et dont le feuillage ne se flétrit pas. Tout ce qu'il fait réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans la communauté des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la perdition. Psaume 2. Pourquoi les nations s'agitent-elles, et les peuples ont-ils de vaines pensées? Les rois de la terre se dressent et les princes se liguent ensemble contre l'Éternel et contre son Messie. Brisons leurs liens et rejetons loin de nous leurs chaînes. Il rit, celui qui siège dans les cieux. Le Seigneur se moque d'eux. Il leur parle dans sa colère, et dans sa fureur il les épouvante. C'est moi qui ai sacré mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret de l'Éternel. Il m'a dit, tu es mon fils, c'est moi qui t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, et pour possession les extrémités de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, comme le vase d'un potier, tu les mettras en pièces. Et maintenant, roi, ayez du discernement, recevez instruction, juge de la terre, servez l'Éternel avec crainte, soyez dans l'allégresse en tremblant. Embrassez le Fils, de peur qu'il ne se mette en colère, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se réfugient en lui. Psaume 3. Psaume de David quand il fuyait devant son fils Absalom. Éternel, qu'ils sont nombreux mes adversaires, nombreux ceux qui se lèvent contre moi, nombreux ceux qui disent à mon sujet, point de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. À haute voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel me soutient. Je ne crains pas les myriades de gens qui de toutes parts se sont mis contre moi. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. À l'Éternel est le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Au chef de chœur avec instrument à cordes. Psaume de David. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Dans la détresse, tu me mets à l'aise. Fais-moi grâce, écoute ma prière. Les fils des hommes, jusqu'à quand ma gloire sera-t-elle changée en confusion? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous le mensonge? Reconnaissez que l'Éternel s'est choisi un homme fidèle. L'Éternel entend quand je crie à lui. Agitez-vous, mais ne péchez pas. Parlez en votre cœur sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous en l'Éternel. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'au temps où abondent leurs froment et leurs vins nouveaux. Aussitôt couché, je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 5. Au chef de chœur, avec les flûtes. Psaume de David. Prête l'oreille à mes paroles, Éternel. Comprends mon gémissement. Sois attentif à mon cri d'appel, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin tu entends ma voix.
Le matin je me présente à toi et je guette, car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir à la méchanceté. Le mal ne séjourne pas auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu as de la haine pour tous ceux qui commettent l'injustice. Tu fais périr ceux qui profèrent le mensonge. L'Éternel a en horreur les hommes de sang et de ruse. Mais moi, par ta grande bienveillance, je vais à ta maison. Dans la crainte qui t'est due, je me prosterne devant ton saint temple. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes détracteurs. Aplanis ta voix devant moi, car il n'y a rien de sûr dans leurs propos. Leur être intérieur n'est que ruine, leur gosier est un sépulcre ouvert, et leur langue, ils la rendent flatteuse. Traite-les comme des coupables ô Dieu, que leurs desseins amènent leur chute. Rejette-les à cause de leurs crimes sans nombre, car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se réfugient en toi se réjouiront. Ils exulteront à toujours, et tu les protégeras. Ils exulteront en toi, ceux qui aiment ton nom. Car toi, Éternel, tu bénis le juste. Comme un bouclier, tu l'environnes de faveur. Psaume 6. Au chef de chœur, avec instrument à cordes, sur la harpe à 8 cordes. Psaume de David. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Fais-moi grâce, Éternel, car je dépéris. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute tremblante, et toi, Éternel, jusqu'à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta bienveillance. Car dans la mort, on n'évoque point ton souvenir. Qui te célébrera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit je baigne ma couche de mes pleurs. J'arrose mon lit de mes larmes. Mes yeux sont usés par le chagrin, ils vieillissent à cause de tous mes adversaires. Écartez-vous de moi, vous tous qui commettez l'injustice, car l'Éternel a entendu la voix de mes pleurs. L'Éternel a entendu mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront saisis de honte et de tremblement. Ils reculeront soudain couverts de honte. Psaume 7. Complainte de David chantée à l'Éternel au sujet de couches benjamites. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, qui emporte sans que personne délivre. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de la fraude dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui vivait en paix avec moi, si j'ai dépouillé sans raison mon adversaire, que l'ennemi poursuive et atteigne mon âme, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Lève-toi, Éternel, dans ta colère. Lève-toi contre le courroux de mes adversaires. Réveille-toi pour moi, toi qui as établi le droit. Que la communauté des peuples t'environne, reviens bien haut au-dessus d'elle. L'Éternel juge les peuples. Établis mon droit, ô Éternel, selon ma justice et selon mon intégrité. Mets un terme au mal que commettent les méchants, et affermis le juste. Toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste, mon bouclier est auprès de Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui peut s'irriter chaque jour. S'il ne revient pas à lui, le méchant aiguise son épée, il bande son arc et la prête. Mais c'est pour lui qu'il prépare des armes meurtrières, qu'il rend ses flèches brûlantes. Voici qu'il est en travail pour l'injustice, il conçoit l'iniquité, il enfante la fausseté, il ouvre une fosse, il la creuse et il tombe dans le trou qu'il a fait. Son iniquité retombe sur sa tête,
et sa violence redescend sur son front. Je célébrerai l'Éternel à cause de sa justice. Je psalmodierai en l'honneur du nom de l'Éternel, le Très-Haut. Psaume 8. Au chef de chœur, sur la guitite, psaume de David. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Toi qui établis ta majesté au-dessus des cieux, par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta force à cause de tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je regarde tes cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as établies, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de splendeur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, tous ensemble, et même les bêtes des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les courants marins. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Au chef de chœur, sur Meurs pour le Fils, psaume de David. Je célébrerai l'Éternel de tout mon cœur. Je redirai toutes tes merveilles. Je me réjouirai en toi, j'exulterai, je psalmodierai en l'honneur de ton nom, Dieu Très-Haut. Lorsque mes ennemis reculent, ils trébuchent et périssent devant ta face. Car tu défends mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu menaces les nations, tu fais périr le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées, le souvenir est perdu. L'Éternel siège pour toujours, il a établi son trône pour le jugement. C'est lui qui gouverne le monde avec justice, qui juge les peuples avec droiture. Que l'Éternel soit une forteresse pour l'opprimé, une forteresse pour les temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Éternel. Psalmodiez en l'honneur de l'Éternel, qui réside en Sion. Proclamez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il s'en souvient, il n'oublie pas le cri des malheureux. Fais-moi grâce, ô Éternel, vois mon malheur causé par ceux qui me haïssent, toi qui me fais remonter des portes de la mort, afin que je redise toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je sois dans l'allégresse à cause de ton salut. Les nations s'enfoncent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se fait connaître, il fait droit. Le méchant est pris au piège dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tourneront vers le séjour des morts. Toutes les nations qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié à jamais. L'espérance des malheureux ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Répands sur eux la crainte, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu dans les temps de détresse? Les méchants dans leur orgueil poursuivent les malheureux. Ils sont victimes des mauvais desseins qu'ils ont imaginés. Car le méchant se loue de sa convoitise, et le profiteur maudit et outrage l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses réflexions. Ses voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne chancellerai pas. De génération en génération, moi qui suis à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes.
Il y a sous sa langue malheur et injustice. Il se tient en embuscade près du village. Il tue l'innocent dans les lieux écartés. Ses yeux épient le malheureux. Il est en embuscade dans un lieu écarté, comme un lion dans sa tanière. Il est en embuscade pour surprendre le malheureux. Il surprend le malheureux en l'attirant dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les malheureux tombent en son pouvoir. Il dit en son cœur, Dieu oublie, il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel, Dieu, élève ta main. N'oublie pas les humbles. Pourquoi le méchant outrage-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu as vu, quant à toi, la peine et la souffrance, tu les regardes pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens au secours de l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis sa méchanceté, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les païens sont exterminés de son pays. Tu entends les désirs des humbles, Éternel, tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille, pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre ne continue plus à faire trembler d'effroi. Psaume 11. Au chef de chœur de David. C'est en l'Éternel que je me réfugie. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici que les méchants bandent l'arc. Ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les êtres humains. L'Éternel sonde le juste et le méchant. Il déteste celui qui aime la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est la coupe qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime les actes justes. L'homme droit contemple sa face. Psaume 12. Au chef de chœur, sur la harpe à 8 cordes, psaume de David. Sauve, Éternel, car c'en est fini des hommes loyaux. Les fidèles disparaissent parmi les humains. Chacun dit des calomnies à son prochain. On se parle avec des lèvres flatteuses et un cœur double. Que l'Éternel retranche toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance. Ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nos lèvres sont avec nous ». Qui serait notre Seigneur? Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève. J'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé au creuset de la terre, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas. Tu nous préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les humains. Psaume 13. Au chef de chœur, psaume de David. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour du chagrin dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu, éclaire mes yeux, afin que je ne m'endorme pas dans la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne soient pas dans l'allégresse si je chancelle. Mais moi, j'ai confiance en ta bonté. Mon cœur est dans l'allégresse à cause de ton salut. Je chanterai à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. Au chef de chœur de David. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions horribles. Il n'en est aucun qui fasse le bien.
L'Éternel, du haut des cieux, se penche sur les êtres humains pour voir s'il y a quelqu'un qui ait du bon sens, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, ensemble ils sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Eux qui dévorent mon peuple comme on dévore du pain, ils n'invoquent pas l'Éternel. C'est là qu'ils trembleront de peur, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Vous faites tourner à sa honte les projets du malheureux, l'Éternel est son refuge. Qui apportera depuis Sion le salut d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15, psaume de David. Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie pas de sa langue, il ne fait pas de mal à son prochain, il ne jette pas le déshonneur sur ses proches, il repousse celui qui est méprisable à ses yeux, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte pas. S'il fait un serment à son préjudice, il ne prête pas son argent à intérêt, il n'accepte pas de présent contre l'innocent. Celui qui agit ainsi ne chancellera jamais. Psaume 16. Hymne de David. Garde-moi, ô Dieu, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, mon bien, il n'y a rien au-dessus de toi. Les saints qui sont dans le pays eux-mêmes et les puissants sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on se hâte d'aller vers un autre Dieu. Je ne répandrai pas leur libation de sang. Je ne mettrai pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et ma coupe. C'est toi qui assures mon lot. Ma part me revient en un lieu de délices. C'est un héritage magnifique pour moi. Je bénis l'Éternel qui me conseille. La nuit même mon cœur m'exhorte. Je contemple l'Éternel constamment devant moi. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, même mon corps repose en sécurité, car tu n'abandonneras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie le gouffre. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a abondance de joie devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute ce qui est juste. Sois attentif à mon cri. Prête l'oreille à ma prière, faite avec des lèvres sans ruse. Que mon droit paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent la droiture. Tu sondes mon cœur, tu le visites la nuit. Tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma parole ne dépasse pas ma pensée. À la vue des actions des hommes, par la parole de tes lèvres, je me garde des sentiers des violents. Mes pas sont fermes dans tes voies, mes pieds ne chancellent pas. Je t'invoque, car tu me réponds, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, montre les merveilles de tes bienfaits par ta droite contre les assaillants. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, cache-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui me cernent. Ils se referment dans leur graisse, leur bouche parle avec orgueil, ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils jettent les yeux sur nous pour nous étendre à terre. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repaire. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, fais-le plier, délivre-moi du méchant par ton épée. Des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde, leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de ce que tu as mis en réserve. Leurs fils sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs jeunes enfants.
Pour moi, avec justice, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 18. Au chef de chœur du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, quand l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, Je t'aime, Éternel, ma force, Éternel, mon roc, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher où je me réfugie, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, Loué soit l'Éternel, et je suis sauvé de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient enserré, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort étaient devant moi. Dans ma détresse, j'invoque l'Éternel, je crie à mon Dieu. De son palais, il entend ma voix, et mon cri vers lui parvient à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent et s'ébranlèrent, parce que sa colère s'était enflammée. Il s'élevait de la fumée de ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il inclina les cieux et descendit, avec une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui, c'étaient des eaux ténébreuses et de sombres nuages. De l'éclat qui était devant lui provenaient des nuages, de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et les dissémina. Il multiplia les éclairs et les fit éclater. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts. Par ta menace, ô Éternel, par le souffle du vent de tes narines. Il étend sa main d'en haut, il me saisit. Il me retire des grandes eaux. Il me délivre de mon ennemi puissant, de ceux qui me haïssent et qui sont plus forts que moi. Il m'avait affronté au jour de mon malheur, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a fait sortir pour me mettre à l'aise. Il m'a retiré, car il m'a prise en affection. L'Éternel m'a retiré selon ma justice. Il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai gardé les voies de l'Éternel, et je ne me suis pas éloigné avec méchanceté de mon Dieu. Toutes ses ordonnances sont devant moi, et je n'écarte pas de moi ses prescriptions. J'ai été intègre envers lui, et je me suis tenu en garde contre ma faute. L'Éternel m'a rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est loyal, tu te montres loyal. Avec l'homme intègre, tu te montres intègre. Avec celui qui est pur, tu te montres pur, et avec le pervers, tu te montres avisé. Car c'est toi qui sauves les gens malheureux, et qui abaisse les regards des hautains. C'est toi qui fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je saute une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui rend parfait mon chemin. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches et me fait tenir sur les hauteurs. Il exerce mes mains à la bataille et mes bras tendent l'arc de bronze. Tu me donnes le bouclier de ton salut. Ta droite me soutient et ta mansuétude me fait devenir grand. Tu me fais allonger le pas et mes chevilles n'ont pas chancelé. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir exterminés. Je les pourfends et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. De mes ennemis tu me livres le dos.
Je réduirai au silence ceux qui me haïssent. Ils crient, et point de sauveur, vers l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les pulvérise comme la poussière qu'emporte le vent, je les balaie comme la boue des rues. Tu me fais échapper aux disputes du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connais pas m'est asservi. Au premier ordre, ils m'obéissent. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils sortent en tremblant hors de leur forteresse. Vive l'Éternel et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui m'accorde la vengeance, qui m'assujettit des peuples, qui me fait échapper à mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me délivres de l'homme violent. C'est pourquoi je te célébrerai parmi les nations, ô Éternel, et je psalmodierai en l'honneur de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi. Il use de bienveillance envers son Messie, envers David et sa descendance pour toujours. Psaume 19. Au chef de chœur, psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue céleste annonce l'œuvre de ses mains. Le jour en donne instruction au jour, la nuit en donne connaissance à la nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles, leur voix n'est pas entendue, leur trace apparaît sur toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a placé une tente pour le soleil. Et celui-ci, semblable à un époux qui sort de sa chambre, se réjouit, comme un héros, de parcourir sa route. Il s'élance d'une extrémité du ciel et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véridique, il rend sage le simple. Les ordres de l'Éternel sont droits, ils réjouissent le cœur. Le commandement de l'Éternel est limpide, il éclaire les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les ordonnances de l'Éternel sont vraies, elles sont toutes justes. Plus précieuses que l'or, même que beaucoup d'or fin. Plus douces que le miel, même que le miel qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en est averti. Pour qui les observe, l'avantage est grand. Qui connaît ses fautes involontaires? Pardonne-moi ce qui m'est caché. Préserve aussi ton serviteur des présomptueux, qu'il ne domine pas sur moi. Alors je serai intègre, innocent de péché grave. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur en ta présence, ô Éternel, mon rocher et mon Rédempteur. Psaume 20. Au chef de chœur, psaume de David. Que l'Éternel te réponde au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du lieu saint il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous crierons de joie à cause de ton salut. Nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel accomplira toutes tes demandes. Je reconnais maintenant que l'Éternel sauve son Messie. Il lui répondra de son sanctuaire céleste, par le secours puissant de sa droite. Les uns, c'est à leurs chars, les autres, c'est à leurs chevaux, mais nous, c'est au nom de l'Éternel notre Dieu que nous faisons appel. Eux, ils plient et ils tombent, mais nous, nous sommes debout et nous tenons ferme. Éternel, sauve le roi, qu'il nous réponde quand nous l'invoquons. Psaume 21. Au chef de chœur, psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta force, combien ton salut le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que souhaitaient ses lèvres. Car tu viens au-devant de lui avec des bénédictions excellentes. Tu mets sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée.
des jours prolongés à jamais, à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton salut. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu fais de lui pour toujours une bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et par la bienveillance du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les engloutira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras périr leur postérité de la terre, et leur descendance d'entre les êtres humains. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont imaginé de mauvais desseins, mais ils seront impuissants, car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter et psalmodier en l'honneur de ta puissance. Psaume 22. Au chef de chœur, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Mes paroles plaintives sont loin de me procurer le salut. Mon Dieu, je crie le jour, et tu ne réponds pas. La nuit, et je ne garde pas le silence. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient, et tu les délivrais. Ils criaient à toi, et ils échappaient. Ils se confiaient en toi, et ils n'étaient pas dans la honte. Et moi, je suis un ver et non un homme, le déshonneur des humains et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent les lèvres, hochent la tête. Remets ton sort à l'Éternel. L'Éternel le libérera, il le délivrera puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as tiré du ventre maternel. Tu m'as confié au sein de ma mère. Sur toi, j'ai été jeté dès les entrailles maternelles. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux m'entourent, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, comme un lion qui déchire et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se disloquent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond au milieu de mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort, car des chiens m'entourent, une bande de scélérats rôdent autour de moi. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je compte tous mes os. Eux, ils observent, ils arrêtent leur regard sur moi. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Délivre mon âme de l'épée, ma vie du pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion et des cornes du buffle. Tu m'as répondu, je publierai ton nom parmi mes frères, je te louerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous, toute la descendance de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous, toute la descendance d'Israël. Car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du malheureux, et il ne lui cache pas sa face, mais il écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée la cause de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les humbles mangeront et se rassasieront. Ils loueront l'Éternel, ceux qui le cherchent. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre se souviendront de l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant sa face. Car le règne est à l'Éternel. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui plieront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité lui rendra un culte. On parlera du Seigneur à la génération future. On viendra annoncer sa justice au peuple qui naîtra, car l'Éternel a agi.
Psaume 23, psaume de David. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton, voilà mon réconfort. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et je reviendrai dans la maison de l'Éternel pour la durée de mes jours. Psaume 24 de David, psaume. À l'Éternel est la terre et ce qui la remplit, le monde et ceux qui l'habitent. Car c'est lui qui l'a fondée sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui montera à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme aux choses vaines et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la justice du Dieu de son salut. Telle est la génération de ceux qui le recherchent, de ceux qui cherchent ta face, de Jacob. Portes, élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel, le fort et le héros, l'Éternel, le héros de la guerre. Portes, élevez vos linteaux, élevez-les, portails éternels, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées, c'est lui le roi de gloire. Psaume 25 de David. Vers toi, Éternel, j'élève mon âme. Mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis n'exultent pas à mon sujet. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront pas dans la honte. Ils seront dans la honte ceux qui sans raison sont des traîtres. Éternel, fais-moi connaître tes chemins. Enseigne-moi tes voies. Fais-moi cheminer dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut. En toi j'espère tous les jours. Éternel, souviens-toi de tes compassions et de ta bienveillance, car elles sont depuis toujours. Ne te souviens pas des péchés de ma jeunesse, ni de mes révoltes. Souviens-toi de moi selon ta bienveillance, à cause de ta bonté éternelle. L'Éternel est bon et droit, c'est pourquoi il montre aux pécheurs le chemin. Il fait cheminer les humbles dans la justice, il enseigne aux humbles son chemin. Tous les sentiers de l'Éternel sont bienveillance et fidélité, pour ceux qui gardent son alliance et ses préceptes. C'est à cause de ton nom éternel que tu pardonneras ma faute, car elle est grave. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? L'Éternel lui montre le chemin qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur et sa descendance possédera le pays. La pensée secrète de l'Éternel est pour ceux qui le craignent, et cela pour leur faire connaître son alliance. Mes yeux sont toujours tournés vers l'Éternel, car c'est lui qui fait sortir mes pieds du filet. Tourne-toi vers moi et fais-moi grâce, car je suis seul et malheureux. Les angoisses ont rempli mon cœur. Fais-moi sortir de mes angoisses. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quelle haine violente ils me haïssent. Garde mon âme, et délivre-moi, que je ne sois pas couvert de honte quand je me réfugie en toi. Que l'intégrité et la droiture me protègent, car je mets en toi mon espérance, ô Dieu. Libère Israël de toutes ses détresses. Psaume 26 de David. Juge-moi, Éternel, car je marche dans mon intégrité. Je me suis confié en l'Éternel, je ne chancellerai pas. Sonde-moi, Éternel, éprouve-moi. Fais passer au creuset mes reins et mon cœur,
car ta bienveillance est devant mes yeux, et je marche dans ta vérité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux, je ne vais pas avec les gens dissimulés. Je hais l'assemblée de ceux qui font le mal. Je ne m'assieds pas avec les méchants. Je lave mes mains dans l'innocence, et je fais le tour de ton autel, ô Éternel, pour faire entendre la voix des actions de grâce, et redire toutes tes merveilles. Éternel, j'aime le séjour de ta maison, le lieu où ta gloire demeure. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ma vie avec les hommes de sang, qui ont de l'infamie dans les mains, et dont la droite est pleine de présents. Moi, je marche dans mon intégrité. Libère-moi et fais-moi grâce. Mon pied se tient dans la droiture, je bénirai l'Éternel dans les assemblées. Psaume 27 de David. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le refuge de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand ceux qui font le mal s'approchent de moi pour dévorer ma chair, mes adversaires et mes ennemis, ce sont eux qui trébuchent et qui tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je recherche ardemment, habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple, car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher, et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente, des sacrifices d'acclamation. Je chanterai, je psalmodierai en l'honneur de l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Fais-moi grâce et réponds-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache pas ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes détracteurs. Ne me livre pas au désir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, et l'on ne respire que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de contempler la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi, et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 28 de David. Éternel, c'est à toi que je crie. Mon rocher ne reste pas sourd envers moi, de peur que si tu gardes envers moi le silence, je ne sois comparable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie vers toi. Quand j'élève mes mains vers ton sanctuaire, ne m'emporte pas avec les méchants et ceux qui commettent l'injustice, qui parlent de paix à leurs prochains avec la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions. Rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Fais retomber sur eux ce qu'ils méritent, car ils ne comprennent pas les œuvres de l'Éternel, l'ouvrage de ses mains. Qu'il les renverse et ne les relève pas. Béni soit l'Éternel, car il écoute la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie et je suis secouru. Mon cœur exulte et je le célèbre par mes chants. L'Éternel est une force pour eux. Il est une forteresse pour le salut de son Messie. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Sois leur berger et leur soutien pour toujours. Psaume 29, psaume de David. Fils de Dieu, rendez à l'Éternel gloire et puissance, rendez à l'Éternel la gloire de son nom, prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux,
Le Dieu de gloire fait gronder le tonnerre. L'Éternel est sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel avec puissance, la voix de l'Éternel avec majesté. La voix de l'Éternel brise les cèdres. L'Éternel brise les cèdres du Liban. Il fait bondir comme un veau le Liban et le Sirion, comme un jeune buffle. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadesh. La voix de l'Éternel fait enfanter les biches. Elle dépouille les forêts. Et dans son palais tout s'écrie gloire. L'Éternel siégeait lors du déluge. L'Éternel siège en roi pour toujours. L'Éternel donnera la puissance à son peuple. L'Éternel bénira son peuple dans la paix. Psaume 30. Psaume, cantique pour l'inauguration du temple de David. Je t'exalte, Éternel, car tu m'as relevé. Tu n'as pas laissé mes ennemis se réjouir à mon sujet. Éternel, mon Dieu, j'ai crié à toi, et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Psalmodiez en l'honneur de l'Éternel, vous ses fidèles. Célébrez son saint nom, car sa colère dure un instant, mais sa faveur toute la vie. Le soir arrive, les pleurs, et le matin, la jubilation. Je disais dans ma tranquillité, je ne chancellerai jamais. Éternel, par ta faveur, tu avais puissamment affermi ma montagne. Tu cachas ta face, et je fus troublé. Éternel, j'ai crié vers toi, j'ai supplié l'Éternel. Que gagnes-tu à verser mon sang, à me faire descendre dans le gouffre? La poussière te célébrera-t-elle, racontera-t-elle ta vérité? Écoute, Éternel, fais-moi grâce. Éternel, sois mon secours. Tu as changé mon deuil en allégresse. Tu as délié mon sac, et tu m'as ceint de joie, afin que tout mon être psalmodie en ton honneur, et ne soit pas muet. Éternel, mon Dieu, je te célébrerai toujours. Psaume 31. Au chef de chœur, psaume de David. Éternel, en toi je me réfugie. Que jamais je ne sois dans la honte. Libère-moi dans ta justice. Tends vers moi ton oreille, hâte-toi de me délivrer. Sois pour moi un rocher, une forteresse, pour que je sois sauvé, car tu es mon roc, ma forteresse. Et à cause de ton nom, tu me conduiras, tu me dirigeras. Tu me feras sortir du filet qu'ils m'ont tendu, car tu es ma protection. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu m'as libéré, Éternel, Dieu de vérité. Je hais ceux qui s'attachent à de vaines idoles, et je me confie en l'Éternel. Je serai dans l'allégresse et dans la joie par ta bienveillance, car tu vois mon malheur, tu connais les angoisses de mon âme, et tu ne me livres pas aux mains de l'ennemi. Tu me fais marcher avec aisance. Fais-moi grâce, Éternel, car je suis dans la détresse. J'ai le visage, l'âme et le corps rongés par le chagrin. Ma vie s'épuise dans la douleur, et mes années dans les soupirs. Ma force vacille à cause de ma faute, et mes os sont rongés. À cause de tous mes adversaires, je ne suis que l'opprobre de mes voisins, la terreur de ceux qui me connaissent. Ceux qui me voient dehors s'enfuient loin de moi. Je suis oublié des cœurs comme un mort, je suis comme un objet perdu. J'ai entendu les mauvais propos de beaucoup, l'épouvante qui règne alentour. Quand ils se liguent ensemble contre moi, ils complotent de m'ôter la vie. Mais moi, je me confie en toi, ô Éternel. Je dis, tu es mon Dieu, mes destinées sont dans ta main. Arrache-moi de la main de mes ennemis et de mes persécuteurs. Fais briller ta face sur ton serviteur, sauve-moi par ta bienveillance, Éternel, que je ne sois pas dans la honte quand je t'invoque. Que les méchants soient dans la honte, qu'ils descendent en silence au séjour des morts. Qu'elles deviennent muettes les lèvres fausses, qui parlent avec audace contre le juste, avec orgueil et mépris. Ô combien est grande ta bonté!
que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu exerces envers ceux qui se réfugient en toi, en face des humains. Tu les caches sous l'abri de ta face loin des intrigues des hommes. Dans un refuge tu les préserves des langues qui les attaquent. Béni soit l'Éternel, car il a signalé sa bienveillance envers moi, comme dans une ville forte. Et moi je disais dans ma précipitation, je suis chassé loin de tes yeux, mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié vers toi. Aimez l'Éternel, vous tous ses fidèles. L'Éternel garde les croyants, et il punit sévèrement celui qui agit avec orgueil. Fortifiez-vous, et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui vous attendez à l'Éternel. Psaume 32 de David, poème. Heureux celui dont la transgression est enlevée, dont le péché est pardonné. Heureux l'homme à qui l'Éternel ne tient plus compte de sa faute, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient. Je gémissais toute la journée, car nuit et jour ta main pesait sur moi. Ma vigueur n'était plus que sécheresse comme celle de l'été. Je t'ai fait connaître mon péché. Je n'ai pas couvert ma faute. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et toi, tu as enlevé la faute de mon péché. Qu'ainsi, tout fidèle te prie au temps convenable. Si de grandes eaux débordent, elles ne l'atteindront nullement. Tu es un abri pour moi. Tu me gardes de la détresse. Tu m'entoures de cris de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai. J'aurai le regard sur toi. Ne soyez pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence. On les bride avec un frein et un mors dont on les pare, afin qu'ils ne s'approchent pas de toi. Il y a beaucoup de douleur pour le méchant, mais celui qui se confie en l'Éternel est entouré de sa bienveillance. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psaume 33. Juste, poussez des cris de joie en l'honneur de l'Éternel. La louange convient aux hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe, psalmodiez en son honneur sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Jouez bien de vos instruments en l'acclamant, car la parole de l'Éternel est droite, et toute son œuvre s'accomplit avec fidélité. Il aime la justice et le droit. La bienveillance de l'Éternel remplit la terre. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amoncelle en une masse les eaux de la mer. Il met les abîmes dans des réservoirs. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il dit, et la chose arrive. Il ordonne, et elle existe. L'Éternel renverse le conseil des nations. Il anéantit les projets des peuples. Le conseil de l'Éternel subsiste à toujours, et les projets de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il a choisi pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux. Il voit tous les humains. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs œuvres. Point de roi qui soit sauvé par une grande armée. Le héros n'est pas délivré par une grande force. Le cheval n'est qu'une illusion pour assurer le salut, et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Voici que l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui s'attendent à sa bienveillance, afin d'arracher leur âme à la mort, et de les faire vivre pendant la famine. Notre âme attend l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier, car notre cœur se réjouit en lui, car nous avons confiance en son saint nom. Éternel, que ta bienveillance soit sur nous, comme nous nous attendons à toi. Psaume 34 de David, lorsqu'il contrefit l'insensé en présence d'Abimélec, et qu'il s'en alla, chassé par lui. Je bénirai l'Éternel en tout temps.
Sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel, que les humbles écoutent et se réjouissent. Magnifiez avec moi l'Éternel, exaltons ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel, et il m'a répondu. Il m'arrache à toutes mes frayeurs. Quand on regarde à lui, on resplendit de joie, et le visage n'a pas à rougir. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend, et le sauve de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Goûtez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui se réfugie en lui. Craignez l'Éternel, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lionceaux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui désire la vie, qui aime de longs jours pour voir le bonheur? Préserve ta langue du mal, et tes lèvres des paroles trompeuses. Écarte-toi du mal et fais le bien. Recherche la paix et poursuis-la. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre ceux qui font le mal, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Quand les justes crient, l'Éternel entend, et il les arrache à toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. De nombreux malheurs atteignent le juste, mais de tous l'Éternel le délivre. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur fait mourir le méchant, et ceux qui haïssent le juste seront condamnables. L'Éternel libère l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui se réfugient en lui échapperont à la condamnation. Psaume 35 de David. Éternel, attaque ceux qui m'attaquent, combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, ton salut, c'est moi. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui méditent mon malheur. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils ont caché pour moi une fosse avec leur filet. Sans cause, ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la tourmente les atteigne, sans qu'ils le sachent. Que le filet qu'ils ont caché les capture, qu'ils y tombent et soient dans la tourmente. Et mon âme aura de l'allégresse en l'Éternel. Elle s'égaiera en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui les dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ce que je ne connais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est restée seule. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, ma prière revenait sans cesse. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Puis quand je chancelle, ils se réjouissent et se rassemblent. Ils se rassemblent contre moi sans que je le sache, ceux qui me frappent. Ils me déchirent sans relâche. Avec les impies, les moqueurs de l'endroit, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, comment peux-tu voir cela? Protège mon âme contre leurs sévices, ma vie contre les lionceaux. Je te célébrerai dans la grande assemblée, je te louerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent pas de paix, ils méditent la tromperie contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah ah !» Nos yeux regardent. Éternel,
Tu regardes, ne reste pas en silence, éveille-toi, réveille-toi pour rétablir mon droit, mon Dieu et mon Seigneur, pour défendre ma cause. Juge-moi selon ta justice, éternel mon Dieu, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, ah, voilà ce que nous voulions, qu'ils ne disent pas, nous l'avons englouti, que tous ensemble ils aient honte et qu'ils rougissent ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils revêtent la honte et la confusion ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils poussent des acclamations et se réjouissent ceux qui prennent plaisir à ma justice, et que sans cesse ils disent, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur, et ma langue dira ta justice, tous les jours ta louange. Psaume 36. Au chef de chœur du serviteur de l'Éternel, de David. La parole de révolte du méchant est au fond de mon cœur. Il ne voit pas pourquoi il craindrait Dieu, car il se flatte à ses propres yeux pour consommer sa faute, pour assouvir sa haine. Les paroles de sa bouche sont fraude et tromperie. Il renonce au discernement au bien. Il médite la fraude sur sa couche. Il se tient sur une voie qui n'est pas bonne. Il ne rejette pas le mal. Éternel, ta bienveillance atteint jusqu'aux cieux, ta fidélité jusqu'aux nues. Ta justice est comme les montagnes de Dieu, tes jugements comme le grand abîme. Éternel, tu sauves hommes et bêtes. Combien est précieuse ta bienveillance, ô Dieu. À l'ombre de tes ailes, les humains se réfugient. Ils se rassasient de l'abondance de ta maison, et tu les abreuves au torrent de tes délices. Car auprès de toi est la source de la vie. Par ta lumière, nous voyons la lumière. Étends ta bienveillance sur ceux qui te connaissent, et ta justice sur ceux dont le cœur est droit. Que le pied de l'orgueilleux ne m'atteigne pas, que la main des méchants ne me fasse pas fuir. C'est là que tombent ceux qui commettent l'injustice. Ils sont renversés et ne peuvent pas se relever. Psaume 37 de David. Ne t'irrite pas contre ceux qui font le mal. N'envie pas ceux qui commettent l'iniquité, car ils sont fanés aussi vite que l'herbe, et ils se flétrissent comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel et pratique le bien. Demeure dans le pays et prends la fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Remets ton sort à l'Éternel, confie-toi en lui, et c'est lui qui agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière et ton droit comme le soleil à son midi. Garde le silence devant l'Éternel, et attends-toi à lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui accomplit de mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire, car ceux qui font le mal seront arrachés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, plus de méchants. Tu examines le lieu où il était, plus personne. Les humbles posséderont le pays, et feront leurs délices d'une paix complète. Le méchant forme de mauvais desseins contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit de lui, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc, pour faire tomber le malheureux et le pauvre, pour égorger ceux dont la voie est droite. Leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs se briseront. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants. Car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à jamais. Ils ne seront pas dans la honte au temps du malheur, et au jour de la famine ils seront rassasiés. Mais les méchants périront, et les ennemis de l'Éternel comme les plus beaux pâturages, ils s'évanouiront, ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte et il ne rend pas. Le juste fait grâce et il donne. Car ceux que bénit l'Éternel posséderont le pays, et ceux qu'il maudit seront retranchés.
Par l'Éternel, les pas de l'homme s'affermissent. Il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui soutient la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai pas vu le juste abandonné, ni sa descendance mendiant son pain. Toujours il fait grâce et il prête, et sa descendance est en bénédiction. Écarte-toi du mal, fais le bien, et demeure pour toujours, car l'Éternel aime le droit, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la descendance des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à jamais. La bouche du juste exprime la sagesse, et sa langue proclame le droit. La loi de son Dieu est dans son cœur, ses pas ne chancellent pas. Le méchant épie le juste, et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne l'abandonne pas entre ses mains, et il ne le laisse pas condamner quand il est en jugement. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Il a passé, et voici qu'il n'est plus. Je l'ai cherché, mais il était introuvable. Observe celui qui est intègre et regarde celui qui est droit. Il y a un avenir pour l'homme de paix. Mais les rebelles sont tous détruits. L'avenir des méchants est retranché. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur forteresse au temps de la détresse. L'Éternel les secourt et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils se réfugient en lui. Psaume 38, psaume de David pour commémorer. Éternel, ne me punis pas dans ton indignation, et ne me châtie pas dans ta fureur, car tes flèches se sont abattues sur moi. Ta main s'est abattue sur moi. Il n'y a rien d'intact dans ma chair à cause de ton courroux. Point de paix dans mes os à cause de mon péché, car mes fautes s'élèvent au-dessus de ma tête. Comme un pesant fardeau, elles sont trop pesantes pour moi. Mes plaies sont infectes et purulentes à cause de ma folie. Je suis courbé, accablé à l'extrême. Tout le jour je marche dans la tristesse, car mes reins sont pleins d'une brûlure, et il n'y a rien d'intact dans ma chair. Je suis sans force, tout à fait brisé. Je gémis à cause du trouble de mon cœur. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et mon soupir ne t'est pas caché. Mon cœur est agité, ma force m'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus même avec moi. Mes amis et mes compagnons se tiennent éloignés de mes plaies, et mes proches se tiennent à l'écart. Ceux qui en veulent à ma vie tendent leurs pièges, ceux qui cherchent mon malheur disent des injures et murmurent tout le jour des tromperies. Et moi, comme un sourd, je n'entends pas, je suis comme un muet qui n'ouvre pas la bouche, je suis comme un homme qui n'entend pas, et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. C'est à toi, Éternel, que je m'attends. C'est toi qui répondras, Seigneur mon Dieu, car je dis qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, et ne s'élèvent pas contre moi, quand mon pied vacille. Car je suis près de chanceler, et ma douleur est toujours devant moi. Car j'avoue ma faute, je suis dans l'anxiété à cause de mon péché. Et mes ennemis sont pleins de vie, de force, ceux qui me haïssent à tort sont nombreux. Et ceux qui me rendent le mal pour le bien s'opposent à moi, parce que je recherche le bien. Ne m'abandonne pas, Éternel, mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 39, au chef de chœur, à Yédoutun, psaume de David. Je disais, je garderai mes voies, de peur de pécher par ma langue. Je garderai un frein à ma bouche, tant que le méchant sera devant moi. Je suis resté muet, dans le silence. Je me suis tu, éloigné du bonheur, et ma douleur était extrême. Mon cœur brûlait au-dedans de moi. Dans mon gémissement, un feu s'allumait, et la parole est venue sur ma langue. Éternel,
Fais-moi connaître ma fin. Quelle est la mesure de mes jours? Je reconnaîtrai combien je suis fragile. Voici que tu as donné à mes jours la largeur de la main, et la durée de ma vie est comme un rien devant toi. Oui, tout homme debout n'est qu'un souffle. Oui, l'homme se promène comme une ombre. Il s'agite, mais c'est un souffle. Il amasse et ne sait qui recueillera. Maintenant, Seigneur, que puis-je espérer? En toi est mon attente. Délivre-moi de tous mes crimes. Ne m'expose pas au déshonneur de la part de l'insensé. Je reste muet, je n'ouvre pas la bouche, car c'est toi qui agis. Écarte de moi tes coups, je succombe sous les attaques de ta main. Tu châties l'homme en le punissant de sa faute. Tu ronges comme la teigne ce qu'il a de plus désirable. Oui, tout homme est un souffle. Écoute ma prière, Éternel, et prête l'oreille à mes cris. Ne sois pas sourd à mes pleurs, car je suis un étranger chez toi, un résident temporaire, comme tous mes pères. Détourne de moi le regard, et mon visage s'éclairera, avant que je m'en aille et que je ne sois plus. Psaume 40. Au chef de chœur de David. Psaume. J'avais mis en l'Éternel mon espérance, et il s'est incliné vers moi. Il a écouté mon cri. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue. Il a dressé mes pieds sur le roc en affermissant mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup le verront et auront de la crainte. Ils se confieront en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance et qui ne se tourne pas vers les arrogants et les partisans du mensonge. Tu as multiplié, Éternel, mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur. Rien n'est comparable à toi. Je voudrais les redire et les proclamer. Ils sont trop nombreux pour être comptés. Tu n'as désiré ni sacrifice ni offrande. Tu m'as ouvert les oreilles. Tu n'as demandé ni holocauste, ni sacrifice pour le péché. Alors je dis, voici, je viens avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je prends plaisir à faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la bonne nouvelle de la justice dans la grande assemblée. Vois, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne cache pas dans mon cœur ta justice. Je parle de ta fidélité et de ton salut. Je ne dissimule pas ta bienveillance et ta vérité à la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions. Ta bienveillance et ta vérité me garderont toujours. Car des maux sans nombre m'environnent, mes fautes me poursuivent et je ne puis en supporter la vue. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Qu'il te plaise de me délivrer, ô Éternel. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que tous ensemble ils aient honte et qu'ils rougissent, ceux qui en veulent à ma vie, pour l'enlever. Qu'ils reculent et soient confus, ceux qui désirent mon malheur. Qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ah ah !» Que tous ceux qui te cherchent s'égayent et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel !» Moi, je suis malheureux et pauvre, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon secours et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 41. Au chef de chœur, psaume de David. Heureux celui qui agit avec discernement envers le faible. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. L'Éternel le garde et le fait vivre. Il est heureux sur la terre. Tu ne le livreras pas au désir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Tu refais sa couche pendant sa maladie. Je dis, Éternel, fais-moi grâce, guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis parlent mal de moi. Quand mourra-t-il?
Quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il dit des paroles vaines. Son cœur amasse des iniquités. Il sort et il parle au dehors. Tous ceux qui me haïssent chuchotent entre eux contre moi. Contre moi, ils méditent mon malheur. C'est une affaire mauvaise qu'ils font sur lui. Le voilà couché, il ne se relèvera pas. Celui-là même avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance et qui mangeait mon pain, lève le talon contre moi. Mais toi, Éternel, fais-moi grâce et relève-moi, et je leur rendrai ce qui leur est dû. Voici à quoi je reconnais que tu m'as pris en affection. C'est que mon ennemi ne triomphe pas de moi, et moi tu m'as soutenu dans mon intégrité, et tu m'as placé pour toujours en ta présence. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen. Amen. Psaume 42. Au chef de chœur, poème des fils de Corée. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit, pendant qu'on me dit tout le temps, où est ton Dieu? Voici pourtant ce dont je me souviens avec effusion de cœur. Je marchais avec la foule et m'avançais avec elle vers la maison de Dieu, au milieu des acclamations et de la reconnaissance, d'une multitude en fête. Pourquoi t'as battu mon âme et gémis-tu sur moi? Attends-toi à Dieu, car je le célébrerai encore pour son salut. Mon Dieu, mon âme est abattue à mon sujet. C'est pourquoi je me souviens de toi depuis le pays du Jourdain, depuis l'Hermon, depuis la montagne de Mitsehar. Un abîme appelle un autre abîme au bruit de tes cascades. Toutes tes vagues et tous tes flots passent sur moi. Le jour, l'Éternel m'accorde sa bienveillance. La nuit, son cantique m'accompagne. C'est une prière au Dieu de ma vie. Je dis à Dieu, mon roc, pourquoi m'as-tu oublié? Pourquoi dois-je marcher dans la tristesse, sous l'oppression de l'ennemi? Mes os se brisent quand mes adversaires me déshonorent, en me disant tout le temps, où est ton Dieu? Pourquoi t'as battu mon âme et gémis-tu sur moi? Attends-toi à Dieu, car je le célébrerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Psaume 43. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de ruse et de fraude. C'est toi, mon Dieu protecteur, pourquoi m'as-tu rejeté? Pourquoi dois-je marcher dans la tristesse, sous l'oppression de l'ennemi? Envoie ta lumière et ta vérité, qu'elle me guide, qu'elle me conduise à ta montagne sainte et à tes demeures. J'irai vers l'autel de Dieu, vers Dieu, ma joie et mon allégresse. Et je te célébrerai sur la harpe, ô Dieu, mon Dieu. Pourquoi t'as battu mon âme et gémis-tu sur moi? Attends-toi à Dieu, car je le célébrerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Psaume 44, au chef de chœur, poème des fils de Corée. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles, nos pères nous ont raconté l'œuvre que tu as accomplie de leur temps, au jour d'autrefois. De ta main tu as dépossédé des nations pour les établir, tu as frappé des peuples pour leur permettre de s'étendre, car ce n'est pas avec leur épée qu'ils ont pris possession du pays, ce n'est pas leur bras qui les a sauvés, mais c'est ta droite, c'est ton bras, c'est la lumière de ta face, parce que tu leur étais favorable. C'est toi qui es mon roi, ô Dieu. Ordonne le salut de Jacob. Avec toi nous renversons nos adversaires. Par ton nom nous écrasons ceux qui se lèvent contre nous. Car ce n'est pas en mon arc que je me confie. Ce n'est pas mon épée qui me sauvera. Mais c'est toi qui nous sauves de nos adversaires et qui couvre de honte ceux qui nous haïssent. Nous nous glorifions en Dieu chaque jour et nous célébrerons à jamais ton nom. Cependant, tu nous as rejetés, tu nous as couverts de confusion, tu ne sors plus avec nos armées.
Tu nous fais reculer devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent nous dépouillent à leur profit. Tu nous livres comme du petit bétail à dévorer. Tu nous disperses parmi les nations, tu vends ton peuple pour rien. Tu n'en augmentes pas le prix. Tu fais de nous un objet de déshonneur pour nos voisins, de moquerie et de risée pour ceux qui nous entourent. Tu fais de nous la fable des nations. On hoche la tête sur nous parmi les peuples. Ma confusion est toujours devant moi, et la honte me couvre le visage. À la voix de celui qui déshonore et bafoue, à la vue de l'ennemi et du vindicatif, tout cela nous arrive, et nous ne t'avions pas oublié. Nous n'avions pas violé ton alliance. Notre cœur ne s'est pas détourné. Nos pas ne se sont pas éloignés de ton sentier, pour que tu nous écrases dans la demeure des chacals, et que tu nous couvres de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu, si nous avions étendu nos mains vers un Dieu étranger, Dieu ne l'aurait-il pas découvert, lui qui connaît les secrets du cœur, mais c'est à cause de toi qu'on nous met à mort tout le jour, qu'on nous regarde comme des brebis de boucherie. Lève-toi! Pourquoi dors-tu, Seigneur? Réveille-toi! Ne nous rejette pas à jamais! Pourquoi caches-tu ta face? Pourquoi oublies-tu notre malheur et notre oppression? Car notre âme est abattue dans la poussière, notre corps est attaché à la terre. Lève-toi pour nous secourir, délivre-nous à cause de ta bienveillance. Psaume 45 au chef de chœur, sur les lys, poème des fils de Corée, chant d'amour. Mon cœur bouillonne de belles paroles. Je dis, mes œuvres sont pour le roi. Que ma langue soit comme la plume d'un habile écrivain. Tu es le plus beau des fils d'hommes. La grâce est répandue sur tes lèvres. C'est pourquoi Dieu t'a béni pour toujours. Ceins ton épée à ton côté, vaillant guerrier. Ton éclat et ta splendeur. Oui, ta splendeur. Élance-toi, monte sur ton char, pour la cause de la vérité, de l'humilité et de la justice. Que ta droite te montre des exploits formidables. Tes flèches sont aiguës, des peuples tomberont sous toi. Elles pénétreront dans le cœur des ennemis du roi. Ton trône, ô Dieu, subsiste à toujours et à perpétuité. Le sceptre de ton règne est un sceptre de droiture. Tu aimes la justice et tu détestes la méchanceté. C'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu t'a oint d'une huile de joie par privilège sur tes compagnons. La myrrhe, l'aloès et la casse parfument tous tes vêtements. Depuis les palais d'ivoire, les instruments à cordes te réjouissent. Des filles de rois sont parmi tes favorites. La reine est à ta droite, parée d'or d'Ophir. Écoute, ma fille, vois et prête l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi porte ses désirs sur ta beauté. Puisqu'il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Et, avec des présents, la fille de Tyr, les plus riches du peuple rechercheront ta faveur. Toute glorieuse est la fille du roi dans l'intérieur du palais. Son vêtement est fait de broderie d'or. Elle est conduite au roi, vêtue de ses habits de couleur, et derrière elle des jeunes filles, ses compagnes, sont amenées auprès du roi. On les conduit au milieu des réjouissances et de l'allégresse. Elles entrent dans le palais du roi. Tes fils prendront la place de tes pères. Tu les établiras princes dans tout le pays. Je rappellerai le souvenir de ton nom de génération en génération. Aussi les peuples te célébreront éternellement et à perpétuité. Psaume 46 au chef de chœur, cantique des fils de Corée sur Alamoth. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui se trouve toujours dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand leurs eaux grondent, écument, ébranlent les montagnes en se soulevant. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle pas. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations grondent, des royaumes chancellent.
Il fait entendre sa voix, la terre se dissout. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, la désolation qu'il a mise sur la terre. C'est lui qui fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et rompt la lance. Il consume par le feu les chars de guerre. Arrêtez et reconnaissez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Psaume 47. Au chef de chœur, psaume des fils de Corée. Vous tous, peuple, battez des mains. Acclamez Dieu par des cris de joie, car l'Éternel, le Très-Haut, est redoutable. Il est un grand roi sur toute la terre. Il nous soumet des peuples et des nations sous nos pieds. Il nous choisit notre héritage, la gloire de Jacob qu'il aime. Dieu monte au milieu des acclamations. L'Éternel s'avance au son du cor. Psalmodiez en l'honneur de Dieu, psalmodiez. Psalmodiez en l'honneur de notre roi, psalmodiez. Car Dieu est roi de toute la terre. Psalmodiez un poème. Dieu règne sur les nations. Dieu siège sur son saint trône. Les princes des peuples se réunissent au peuple du Dieu d'Abraham. Car à Dieu sont les boucliers de la terre. Il est souverainement élevé. Psaume 48, Cantique. Psaume des fils de Corée. L'Éternel est grand. Il est l'objet de toutes les louanges dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Belle est la colline, réjouissance de toute la terre, la montagne de Sion, du côté du nord, la ville du grand roi. Dieu, dans ses donjons, est connu pour une haute retraite. Car voici que les rois s'étaient concertés. Ils se sont avancés ensemble. Ils ont regardé tout stupéfaits, épouvantés. Ils se sont sauvés. Là, un tremblement les a saisis, comme la douleur d'une femme qui enfante, comme par le vent d'Orient, qui brise les navires de Tarsis. Ce que nous avions entendu, nous l'avons vu, dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu l'affermira pour toujours. Ô Dieu, nous pensons à ta bienveillance au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta droite est pleine de justice. La montagne de Sion se réjouit. Les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements. Parcourez Sion et contournez-la. Comptez ses tours, observez son rempart, examinez ses donjons pour le raconter à la génération future. Voilà le Dieu qui est notre Dieu, éternellement et à perpétuité. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 49, au chef de chœur, psaume des fils de Corée. Écoutez ceci, vous tous, peuple. Prêtez l'oreille, vous tous, habitants du monde, petits et grands, ensemble, riches et pauvres. Ma bouche va prononcer des paroles sages. Et mon cœur médite des pensées intelligentes. Je prête l'oreille aux sentences, j'expliquerai mes énigmes au son de la harpe. Pourquoi aurais-je de la crainte au jour du malheur, lorsque la faute de mes adversaires m'enveloppe? Ils ont confiance en leurs biens, ils se félicitent de leur grande richesse, ils ne peuvent se libérer l'un l'autre, ni donner à Dieu le prix de leur rançon. La libération de leur âme est chère et n'aura jamais lieu. Vivrait-on à toujours sans voir le gouffre? Car on le verra. Les sages meurent, l'insensé et le stupide périssent également, et laissent leurs biens à d'autres. Ils s'imaginent que leurs maisons subsisteront toujours, et leur demeure de génération en génération, eux qui avaient donné leur nom à des terres. Mais l'homme qui est en honneur n'a point de durée. Il est semblable aux bêtes qui périssent. Telle est leur voix, leur folie, et ceux qui les suivent se plaisent à leurs discours. Comme un troupeau, ils sont mis dans le séjour des morts. La mort en fait sa pâture.
et bientôt les hommes droits les foulent aux pieds. Leur beauté s'évanouit, le séjour des morts est leur demeure, mais Dieu libérera mon âme du séjour des morts, car il me prendra. Ne sois pas dans la crainte quand un homme s'enrichit, quand la fortune de sa maison s'accroît, car il n'emporte rien en mourant. Sa fortune ne descend pas à sa suite. Il pourra s'estimer heureux pendant sa vie. On te célébrera parce que tu as eu du bonheur. Tu iras néanmoins au séjour de tes pères, qui jamais ne reverront la lumière. L'homme qui est en honneur et qui n'a pas d'intelligence est semblable aux bêtes qui périssent. Psaume 50, psaume d'Asaph. Dieu, Dieu, l'Éternel parle et convoque la terre, depuis le soleil levant jusqu'au couchant. De Sion, beauté parfaite, Dieu resplendit. Il vient, notre Dieu, il ne reste pas en silence. Devant lui est un feu dévorant, autour de lui une violente tempête. Il crie vers les cieux en haut et vers la terre pour juger son peuple. Rassemblez-moi mes fidèles, qui concluent une alliance avec moi par le sacrifice. Et les cieux annonceront sa justice, car c'est Dieu qui est juge. Écoute, mon peuple, et je parlerai. Israël, et je témoignerai contre toi. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te fais des reproches. Tes holocaustes sont constamment devant moi. Je ne prendrai pas un taureau de ta maison, ni des boucs de tes bergeries, car tous les animaux de la forêt sont à moi, toutes les bêtes des montagnes par milliers. Je connais tous les oiseaux des montagnes, et tout ce qui se meut dans les champs m'appartient. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car le monde est à moi, et tout ce qui le remplit. Est-ce que je mange la chair des taureaux? Est-ce que je bois le sang des boucs? En sacrifice à Dieu, offre la reconnaissance. Accomplis tes vœux envers le Très-Haut. Invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Et Dieu dit aux méchants, quoi donc? Tu énumères mes prescriptions et tu as mon alliance à la bouche? Toi qui détestes l'instruction et qui jettes mes paroles derrière toi. Si tu vois un voleur, tu te plais avec lui, et ta part est avec les adultères. Tu livres ta bouche au mal et ta langue tisse la tromperie. Tu t'assieds et tu parles contre ton frère. Tu diffames le fils de ta mère. Voilà ce que tu as fait, et je me suis tu. Tu t'es imaginé que j'étais comme toi, mais je vais te faire des reproches et tout mettre sous tes yeux. Comprenez donc cela, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne déchire sans que personne ne délivre. Celui qui en sacrifice offre la reconnaissance me glorifie, et à celui qui veille sur sa voie je ferai contempler le salut de Dieu.